Тӑваттӑмӗш кун Чӑваш Енре пӗлӳ илеҫҫӗ. Донецк тата Торез электротехника завочӗн специалисчӗсем Шупашкарти электроаппаратура заводӗнче ӑс пухаҫҫӗ. Виҫӗ эрне вӗсем технологи ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашаҫҫӗ. Кунта илнӗ пӗлӳ Донбасра ҫӗнӗ производство линисене йӗркелеме пулӑшмалла. Чертежсене вулама вӗренесси, тимӗр конструкцисене ҫыпӑҫтарасси, ӗҫ-хӗлпе паллашасси. Донецк тата Торез электротехника завочӗн специалисчӗсем тӗрлӗ енлӗ ӑсталӑха туптама тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри заводра вӑй хуракансем те вӗсене пур енлӗн пулӑшма ӑнтӑлаҫҫӗ. Паллах, вӗсен тӗп тӗллев хӑйсем патӗнче промышленноҫе, ял халӑхне условисем условисем туса парас, ӗҫ-хӗле аталантарас, производствӑна ҫавӑрса ярас тӗллевсем. Ҫавӑнпа та пирӗн вӗсене пулӑшмалла, ҫакнашкал производствӑна вӗсем патӗнче пуҫласа ямашкӑн пӗтӗм условисем туса пама тӑрӑшмалла. Тӗллевсене пурнӑҫлама Чӑваш Ен пӗтӗм майсем туса парать. Оборудовани кӑларма техника хучӗсемпе тивӗҫтернӗ, специалистсене те вӗрентеҫҫӗ. Ҫӗнӗ пӗлӳпе вӗсем тӑван тӑрӑхра ҫӗнӗ продукци кӑларма пуҫлӗҫ. Ку электротехника хатӗрӗсен йышне ӳстерме май парать. Ӗҫ-хӗле ерипен майласа пырассине пӑхса тухса, ӗҫ-хӗле майлаштарса пырассине тӗпчесе пӗлеҫҫӗ. Ӗҫе майласа ярас тесе ҫак ӗҫе ӗнтӗ эпир пуҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Георгий Кривошеин.